Dobar dan, danas ću da vam pokažem kako da se prijavite na YouTube, kako da napravite profil. Evo, ovako. Idete na prijava, ovako će vam biti uvijek. Ovo ne gledate. Dodate račun. Izradite. I ovako će vam biti, neće vam izlaziti ono, bit će vam onako. E sad. Prvo je da ukucate vaše ime, Peroba, prezime Peroba, email adresa, želim, evo ovo ćete kliknuti, ako nemate ovu adresu, napravite Peroba, proba. Dobro, bez tog. Proba 237, evo. Šifra bez veze. Eto. Sad ovdje, ako hoćete, vi napišite svoju godinu, ali evo. Ja ću bubnut neku, evo, recimo ovu. Nemam pojma. Tako, ovdje bez veze. Ovdje kucate šta ste. Tu ništa ne morate pisati. Ovdje ćete preskočiti, ali možete i napisati. To vam je ovo gore. To vam je ovo gore što je bilo. Evo ovo. I ovdje kliknete to. Sad vamo. Ovdje će vam biti iz koje ste države. Tu pišite. I pišite svoj broj. Naravno sad je sakriveno, da mi ne vidite. Evo ga, i onda će vam se ovako pokazati. Evo to. Onda će vam se tako pokazati. Evo i onda vam piše evo, došlo mi 472 527. Nemojte napisati ovo koji ja, ono što vam je stiglo sa mobitela. Tu. I idete nastavak. I evo. Natrag na uslugu. Ovdje ću vam pisati email, ja sam napisao proba. I eto. To je to, imate svoje. Ako hoćete da napravite svoju sliku, idete na moj kanal. Onda idete, ništa, nastavi. Dobro. Konta. Evo i kliknete dodaj fotografiju. Tu dodate neku fotografiju i to vam je to. Eto. Pardon. Eto i sad se vi preplaćujete na neki kanal, lajkujete i tako tu. Eto, nadam se da sam vam pomogao. Ostavite like, share, subscribe i do sljedećeg puta. Ćao!